¿Sabías que cuando los vampiros se besan emiten un sonido bastante peculiar? Sí, y aunque en las películas nos vendieron una atmósfera de silencio y romance, la realidad descrita en los libros es mucho más ruidosa. Para entender este sonido, primero hay que recordar la biología de los Cullen y su especie. En el universo de Crepúsculo, los vampiros no tienen piel suave ni tejidos flexibles. Sus cuerpos son granito puro, fríos y tan duros como el diamante. Por eso, para jugar un simple partido de béisbol, necesitan el estruendo de una tormenta eléctrica que oculte el ruido de sus cuerpos chocando, porque cada impacto suena como un trueno. Pero, ¿qué pasa cuando el contacto es más delicado? En el libro La segunda vida de Bree Tanner, se nos revela un detalle que cambia toda la perspectiva. Bree describe el momento en que escucha a Riley y Victoria besándose, y el sonido no es para nada humano. Lo que ella percibe es un tintineo constante, como si fueran pequeñas piedras preciosas o canicas de mármol chocando entre sí. No hay suavidad, solo el roce rítmico de dos superficies minerales ultra resistentes. Y aquí es donde la curiosidad nos lleva a preguntarnos algo más profundo. Si un simple beso suena como piedras golpeándose, ¿te imaginas cómo sonará cuando deciden pasar a las cositas más intensas? Si un partido de béisbol suena como una tormenta, un momento de pasión entre vampiros debe sonar como un auténtico derrumbe en una cantera o una construcción a toda marcha. Es amor sólido, literalmente. Ahora entiendo por qué los vampiros destrozan todo cuando hacen el frutifantástico. Oh my